Zei paoh he atu lio kan dirhmun ni cu a lamkip in thil a kal le, a zei kan tawn mi paoh kha cohlan awk ka ruah ko le kei nih cun, Pathian a ṭha bik khua kan khan pek, kan kalpi tiin ka ruat zei paoh kha. Le Pu Cung zong atu ah a van chim cang ko e, ram caah si, ram caah a si kho tawk e, atu tiang a lungdong lo a ṭuanmi tampi kan ralkap zong an um. Cu ve bantukin, a dang leng a ṭuan khawm tete, zei ka ti la, kan pu le an si ah cun atu, kan host hna seh, kan singer nan si ah, ram ca ka si kho tawk in kan ṭuan cio kan ti ve ko hna la cu. Le, atu lio kan dirhmun ah mipi tampi zong a lungdong mi nan um ko men la, lungdong ding ah ka ruat lo. Hi bantuk caan ah biatak tein ram ca dir ngammi, ṭuan ngammi, a lungkhongmi, kan ral biatak te a do ngammi le kan ral dohnak dingah caan a pe khomi le a lang, a muisam a lang khomi he, keimah le kam in cun dothlennak taktak ah ai telmi, mipi lei zong siseh, keimah ka lungput zong kha ka ruan seh. Le atu lio kan dirhmun cu mipi nih an thei e. Tei kan duh ko ahcun kan ṭuan hau. Tei kan duh lo sile ṭuan lo a hau. Le kan a thawk cangmi sile kan kalpi cangmi a si ko caah khan, zeitindah kan tei khawh lai? Kan ral nih hi an a tim bik, an a tim bikmi cu zeitik ah dah an lungdong lai, zeitindah kan tei hna lai ti kha si. Cu ve bantukin kanmah nih zeitik ah dah an lungdong lai, zeitindah kan tei ve hna lai timi kha kan i tim ve mi si. Kha ral le ral karlak in thil a cang tawnmi kha si ko le. Ral le ral karlak lawng si loin, like, minung kan nunnak ah a cang tawnmi kha si ko e. Kan tei khawhnak ding tu ah khan lungsau tein rian ṭuan ṭi hna usih, kal ṭi hna usih timi kha keimah le kam in, mipi sinah van langhter le chim dong ka duhmi si. Le kei cu kan ralkap pakhat hnih lawng an tan zong ah khin, ka lungdong hlei la lo. A ruang cu kan ralkap pawl ka kal le keimah nih tampi, cheukhat ka va ton hna. Kan ralkap tampi he kan i tong. Hruaitu tampi he zong an cawlcang nan sining. Caan an ngei bak lo. Caan an ngei lo bu bak in, zei ka ti la, caan ngei lo ti tikah zeidang lei khi si lo i, atu lio kan buai ning ah zeitindah kan ram kan venhim lai tiin a kengkip lo bak in kan ralbawi pawl, kan ralkap pawl an cawl, thi le thi, nun le nun tiin. Cheukhat le bang cu, hmaiphiah caan hman nei lo mi khi an tlawm. Biate chim ahcun an buai tuk nak ah khin le keimah lila ka va kal i, ka hmuhmi le ka tonmi ka si. Le, zeidah chim ka van duh ti ahcun, hin tluk i harnak tuar bu i kan ram caah tiin kan ralkap hmanh, an lungdong hlan, a dong hlan deuh ah mipi le kan lungdong hin cu, zei ka ti la. Nan a timmi chungah siseh, tahchunhnak van lak ahcun, Baibal chungah kan hmuh bantukin a tlai kho lomi thingkung, Jesuh nih chiatsermi, like, theikung bantuk hi kan lo rua ka ti, or, like, dum chungah rian ngeitu nih, a dum rian pek hna i a kal tak hna i a tlun tikah theipi ṭawh awk ngei lomi phun khi ti. Mah ram si komi hmanh a sersiam fuam lomi, mah ram, mah umnak ding le mah inn le khua hmanh a sersiam lo, a si, a sersiam fuam lomi kan si ah khan cun, kan zunmi le kan tuanmi cu a donghnak cu Pathian kha zei paoh si ko le. Pathian tu nih a ṭha bik in maw a chia bik in, thil a kan kalpi te lai ti cu ka fiang lo. Pathian timtuahmi ahohmanh in kan thei lo le, atu lio kan dirhmun ah hin tluk, zei ka ti kan ral in a kan naih, a kan nam cang lio ah mipi kan si ah, ralkap kan si ah, zei ka ti la, lungdong, a lungdong mi cheukhat cun nan um cu, le mipi lei nan si ah, ralkap nan si ah, zei ka ti la, atu lio cu piat piat tatan bia kha chim ca hau ti le, a hau cang le, piat tein ka chim ko. Le zeitindah a lungdong mi zong nih kan a tim le law cangmi a dong tiang kalpi lo in, lam lai ah te lai, Egypt ram in Israel miphun an chuah i, khi lam a dong, a lungdong mi cheukhat lampi an thi bantukin kha zeitindah, kan lung, Saupi in kan rual lai Kanaan ram kan phan khawh lai timi kha kanmah zong nih Pathian bochan bu in kan kalpi cia a ṭha ko lo maw ka hei timi ka si. Le a ṭhat ah khin, a si khawh ah khin cun mipi le zong nan lung hin sau rih ko seh law, hmun khat te tu in ram le miphun caah a dong tein kal ṭi hna usih. Pathian nih a kan pekmi kan ram si, a kan pekmi kan ram caah hmanh ah kan ṭuan fawn bu ahcun, a zei ka ti la, khi Pathian nih a duh lo ca maw si timi cu ka thei lo nain, minung nih ram le miphun caah mah umnak te le hmunhma hmanh, zei ka ti la, kan sersiam fawn bu ahcun minung cazin zong khi kan tling hna hme maw ti khi keimah le keimah ka ruahmi a si. Le caan sau deuh van la ko seh law, atu lio kan dirhmun ah, kha cu atu Pu Cung a chim bantuk in khan, khi zei ka ti la, lancung phun in khin hei kal rih ko seh la, atu lio kan dirhmun ah mipi le zong nan palhnak tampi a um, ralkap le zong nan palhnak tampi a um. Le ram le miphun caah ka bia hi keimah lila nih ka kat ṭhan te lai i ka phawt san te lai, ka page ah, The Chinland Information page ah. Ram ca rian kan ṭuan kan ti, mipi ca rian kan ṭuan kan ti, zei ruang one comment one budget kal nan duh lo. Kan pu le zong nih thei u law, ho nan si poah ram ca rian kan pe si lo maw? Ziah one comment one budget one army kan kal duh lo. Zeidah kan pek chan? Cheukhat nih nan thawh. Ahodah kan cawm la an ti. An cawmtu hna hi mipi nan ruahmi la Pathian si a kan cawmtu hi dothlennak kan tuah kan atu tiang. Teinak kan petu, sunglawi kan pektu zong Pathian si lai tiin ka ruah. Le kanmah hmanh kan lung a rual khawh lo i kanmah hmanh pakhat ah kan kal khawh lo, zeitin kan ral kan tei la. Cun dothlennak kan tuah nan ti lo maw hruaitu pawl? Ziah dothlennak nan tuah? Cu dothlennak cu zeidah a si? Revolution sullam zeidah a si? For free shit si. Sal kan umnak chung in luatter kha si. Cu kan tuah khawhnak dingah cun kan lung a rual hau cu. Zei ruang dah tu tiang ah kan lung a rual duh lo? Zei ruang dah one comment one army cu kan kalpi duh lo? One comment one army kal si la, ahodah kan cawm an ti. CNA nih a kan cawm, an cawm khawh lam nan ti. CNA cu an cawm bal ṭung hna lo. Tangka le kam ah mipi nih an a cawmmi hna an si. Nan lung a rual lo ahcun ram thumnak ummi an si ah, ram chung ummi an si ah, one budget, one army, one comment an kal lo ahcun ti kha si cang. Nanmah ca dah dothlennak nan tuah, mipi ca timi cu a fiang ngai cang. CNA an ṭhawng hlei ka tinak si lo. Ziah CNA phone nan duh lo. Harnak taktak tawn kan duh lo. Ralkap dihlak nan si lo. CDF dihlak nan si lo. Hruaitu nan si. Nan lung khawng. Hruaitu dihlak zong nan si fawn lo. Hruaitu ti tikah ram chung hruaitu nan um i ram leng hruaitu nan um. Ziah one budget one army nan kal duh lo. Biaten bia ka chim cang, a caan phan cang. We fight for freedom. Kanmah luatnak ding caah thil, sorry, freedom caah, luatnak ding caah kan kal kan vei. Zei si poah ah atu lio kan dirhmun ah lungdong ding kan si lo, a hmaan. Nain zeitluk kan i zuam zongah Pathian lung zong ka tong bal la lo ka ti, atu lio kan dirhmun ah hin cu hruaitu. Ziah one budget one comment one army kal kan duh lo, a ruang kha ṭha tein a phi chuah in kan kalpi a hau cang ka ruah. Kan ral le kan tei ruangah kan ralkap hna kan mawhchiat hna lo. Kan sining tein a kan teimi si. Kan sining tein ti tikah kan ṭhawn lo caah si lo. Kan ṭhawn ko bu in kan ṭhawnnak thazaang kha pakhat ah kan hmang ṭi duh lo. Kan dirhmun si a tlai kho lo, thei kong he kan, Jesuh nih a zakatela vawlei cung a len lio i a rat lio i kan Pathian nih a zakatela chiatsermi thingkung bantuk khi atu le ummi kan tam tuk. A ruang cu black kan tam tuk. Ṭha tein ram caah kan ṭuan ah cu ṭuan lo hna usih law, caan pahmi kan kalpi. Nizan ah Ngun Cung Lian, Ngucung le Doctor Ngucung Lian, a min fak ko kala, nan ning hngal tuk, a rak ka ti tawn mi ka si ko. Pia teng ka cu pia tan bia kalpi ka duh. Khi mi nih ka uar hna si ti phun bia chim zong ka si fawn lo le. Zei ka ti la, a ṭial mi hna kha, capo in dothlennak nan tuah timi kha. Lih chim lo tein cu, a chimmi bia chungah khan lak awk tampi a um rih. Capo dothlennak tuahmi hna kan lo. Ya, one command, one army, one other, kan kal duh lo. A ruang nan man nih, hruaitu nih nan theih ko la. Chungkhat bia ruang i ruah cang hna usih, tu lio kan dirhmun ah cu zeihmanh i thup awk a ṭha ti lo. Mipi an tuar tuk cang, i le lo kang tuk cang. Kan cal ti, an cal ti lo. Tam tuk ka mit ka va hmuh hna, ka va ton hna. Kan rak am hna, ka soisel hna lo, nan ṭhawng lo, nan cak lo ti lo, nan ṭhawng tuk ko. Zeipaoh kha lungsau bu in le ṭhatnak hi kalpi khi a ṭha, a hau lio dirhmun si caah atu lio ah, zei ka ti la, kan dirhmun cu nan thei i, mah kan dirhmun thei bu in ram ca siseh, zei ka ti la, kan ralkap hna ca siseh, miphun ca siseh, biatak te a dir ngam rihmi le biatak tein thil a tuah ngammi, a cawlcang rihmi, ram ca tangka pe ngam rihmi, ram ca a dir ngammi, a dir ngam rihmi, family, chungkhar le kan ralkap, atu tiang ral do kho, a do ngam rihmi le, atu tiang ah kan ralkap a hruai ngam rihmi, kan, zei ka ti la, ram ca rian a ṭuanmi hi kei atu lio ah kupa cem in seh, nannih zeitindah nan hmuh ve lai ti ahcun, ka thei lo e. Le, atu lio mipi zong nih thei nan duh ko, thei nan duhmi chungah khan, tlawmpal van langhter chih ka duhmi cu atu lio kan dirhmun ah kan sung maw ti ahcun sung lo. Withdraw in kan kal lio si. Balance kan si. An ta kan chut hna i, kan ta kan chut mi hna kan chut ṭhan ve. Final um lo, final kan phan rih lo. Le final tiang aa zuam mi le final phan kho dingin, teinak hmu kho dingin, ram ca siseh, chungkhar ca siseh, zeipoh ah a dirkammi minung le chungkhar khi, kei nih cun, Pathian sermi ahcun a tlamtlingmi si in tin ka ruat hna. Atu si lo i thil pakhat van tuah, pakhat van tuahmi van sung, van sungmi lungdong colh, lungdongmi ka zawtpi hei ti phun, beidongpi hei ti phun. Pathian nih tlamtling tiah kan ser ve ko mi, ziah midang tuah kho mi tuah kho lo phun ca kan um hei, timi tiang ka ruat lo in, lungdong colhmi kha, vawlei mipi cung, vawlei Chinmi chung ti lo, vawlei cungah mipi ah khan tampi kan um tawn. Le chim ka duhmi cu atu lio kan dirhmun ah, minung sinak ca fawi lo, lungdongnak ca tampi, taksa in siseh, thlarau siseh, kan ram dirhmun he pehtlai in a lungdongmi tampi nan um. Na keimah nih thazaang pek kan duhmi hna cu Pathian a ṭha bik khua kan khan piak ko lai tiin ka ruah i, kan ralkap hna zong, zei ka ti la, miphun ram caah rian kan ṭuan ko, ral kan do ko, kan ti ah khan cun, zei ka ti la, kan tei khawhnak ding lam tu kha kan kawl ṭi a hau ding ka ruat. Kan kawl ṭi lo i, tuan deuh ka chim cang bantukin khan kan kawl ṭi lo i, tuni te kan dir ahcun, Pathian, Pathian kan ti ko mi la, le Pathian atu lio kan dirhmun ah cun Chinmi chungah Satan lung hmanh kan tling lai lo, Pathian lung cu chim lo tein. A kan sertu cu Pathian si, hramthawk le donghnak, mah chungah second boy, atu lio Satan pennak chungah kan kal kan ti lo maw, Satan duhnak chungin thil a kalmi khi kan lo. Le a kan sertu Pathian khi thei bu in lungrual tein kal i, zeipaoh, hmai fong ṭi le kal ṭi kha keimah lei in cun a ṭha ding ka ruah i, kan hruaitu tampi zong atu ka chimmi bia kha kei ca, lik chim lo voi dang zong a cian pah tawn ko le, nang ka hmuh thiam lonak zong tampi um ko men la. Nain kan ram le kan miphun caah dothlennak kan tuah lawlaw i, kan caan le, kan zeizong vialte pek in kan kal law cangmi kha cu zeitindah kan tei khawh lai i, lungdong lo zeitindah kan um khawh lai timi tu kha, pakhat, kan lungthin a thian hau si timi kha chim ka van duh. Kan pu le tampi, CNA nan si ah, CDF nan si ah, zei ka ti la, lungrual lo, mipi lei nih soisel zo tongmi tampi nan um lai tiin ka ruah tu lio ah, atu lio caan i nan lungdong lomi kha, zei ka ti la, kei nih cun cheukhat kan upat hna le nan lung ra dong bak hlah seh timi kha keimah zong nih ca kan duh hna i kan ralkap zong ca kan duh hna. Hihin dawh kan ral nih an duh bikmi si ko cu, kan ral duh bikmi atu Chinmi cheukhat nih kan tuah te. Cun kan ral duh bikmi kha, Kan ralkap chung zong nih kan tuarmi si. Le zoh ko la tu lio kan dirhmun ah cheukhat nih cun kan ralkap hna thi nan soisel hna, nan soisel mi hna chungah nan pal thu lo. Ruang cu zeidang kha zei an si lo tinak kha si lo i, one command one kan van sung tikah one command one budget one army kan kal kho lo. An kal kho lo ruangah khan zei ka ti la, nan soisel mi vei mi si kha zawn ah kha cun mipi lei zong nih zei ka ti la, mipi lei zong ke nan pal ting ka ruat lo. Cun nan pal thu lo. Le mipi lei zong nan chambaunak ca um ve. Soisel pa ko hna u. Cawnpiak ko hna u. A dik a hman minung timi cu ram ca kan ṭuan ṭimi si ka kha. Kan pal caan ah a chim ngam mi le a cawnpiak ngam mi khi dawtnak lungthin a ngei tak mi khi kan si ko tiin ka ruat keimah le kam in cun. Le zei si poah ah tu lio kan dirhmun ah sik pa hna u, cak pa hna u a dik ko. Nain nan rian kha zeidah a si timi kha rak philh ve hlah la. Thlacam in thlacam rih ko, lungdong lo tein khan. Hi bantuk meimei i nan lungdong ah kha cun zei ka ti la, nan biakmi Pathian, aw, an sertu hna Pathian nan zummi le nan pehtlaihmi kha zei ah sullam a ngei lai tiin ka ruat lo le zei si poah khan lungdong lo tein mipi lei zong nih a dong tiang ṭuanpi khawh i zuam u law, kalpi khawh i zuam u timi kha ca kan duhmi hna a si. Keimah hrimhrim zong ke cu atu lio ah online chungah au khuang sawsawmi le khi a khuang sawsawmi khi nang ka rel men la, na tu lio ah ka rong ah ti tikah an kanak ti tikah ka phan lo na, an kanak khan a hlat lo nak na zi pakhat maw, minute 40 maw, 30 te umnak ah ka kal ko ke cu zakfat le withdraw pa zuang ko. Ka ten sim in cu maw, ka nunnak Pathian kut ah um ka ti. Na ṭih maw tiah cun ṭih ve ko minung ka si. Ṭih ka nei lo. The fearless van ka si lo ke cu. Minung simi nih ṭih nei lo mi kan um lo hman nih. Le chim ka duhmi cu khi kan tawnmi chungah khi Pathian a ṭha bik khua kan khan piak lai timi tu kha Pathian zumbu kan kal le mipi le zong nan lungdong hlah seh. Atu dothlennak kan tuahmi zong a kan thawkpitu Pathian si lai tiin ka ruat i a kan dongtertu zong Pathian si lai tiin ka ruat. A ruang cu amah nih a kan pekmi kan ram ca dothlennak kan tuahmi si. Amah nih a kan serpiakmi le kan tuahpiakmi. Le pastor zong ka si lo, Pathian mi van chim tam tuk hi nan ti men la, nan Pathian tel lo in a hum ani kan tuah khomi thil um lo. Le without God, we can't do nothing. Kha kha sa. Pathian tel lo zeihmanh kan tuah khomi um lo le. Lungdong lo tuk in Pathian bochan bu in kal ko hna usih timi kha cah le nawl bak hi kan duh hna. Nan lungdong hrimhrim hlah seh, mipi. Nan lungdong hrimhrim hlah seh. Pathian, kan biakmi kan Pathian nih a za ti ahcun kan tei lo ding si ahcun kan thah dih te ko lai. Le amah Pathian hmanh kan thah te ko lai cun hnachuah hmangmi Pathian si le amah bochan lo bu thil kan tuahmi kha cu a duh fun la lo. Le kan pu le tampi zong kha pastor zong ka si lo nain kanmah thazaang zakatila kan bochan dih rua tiin ka ruah i tampi lei ahcun God is first, zei poah ah and last si le Pathian bochan bu tu kha zei poah kha kalpi hna usih law, lungdong lo tu khi a biapi tiin ka ruah mi khi keimah le keimah mipi sinah van ca zong kan duhmi hna seh. Kan ralkap lei zong nih atu ah kan ralkap lei an lungdong maw ti ahcun dong ning am hlah. Kan a thawk cang an ti, kan a thawk le law cang cu an ti. Cheukhat le bang cu nan hmu hna lo si, nan nih zohtu hna khi an lo te. Lai ke zak te zohtu khi an lo, a khamhmul zong a sau taktak men um cang, a rak i daw takmi zong kha ke zak te la a muisam zong ai dang dih cang. Lai kha an thinlung ai dang maw, dang hlah. A muisam cu ai dang, ramtang ah a sau tuk an umnak ah nain an thinlung a dang maw, dang hlah. For Chinland, Chinland caah khan an thinlung a dang maw ti ahcun a dang lo. They are still the same ka ti ko la cu, an a khat peng cu hlan bantuk in khan cucaah kan ralkap nanmah hmanh an lungdong lo cu mipi khan nan lungdong hlah, nan lungdong hrimhrim hlah seh timi kha a tawn hnihnak ah chim ka van duh le van hol ka dum zong kha tu CDF le CNA kong ka chimmi zongah zian nan phone tu lo timi kha thachiatnak ca ka chimmi si lo. Kan ṭuan dingmi kan rian kan ṭuan lo. Ral nan tuk maw ti ahcun tuk e. Asinain kan tukmi dot khatnak in dot thum zeitidah kan phan kho lai timi chungah one budget, one command, one army kan thlau cu. Atu tiangah hruaitu tampi zong nan caṭial ka hmuh dih, The Chin Information nih zeitidah nan ṭial? CNA nih mah kan cawm la, a kan bawm kho la maw, CC nih kan cawm kho la te. Cu hlan te, CNA nih an cawm bal hna lo, CC nih an cawm bal hna lo, a ti. Ra tuk nan tuk ṭi. A hmaan. Asinain kha kong hei pehtlai in mipi nih an cawmpi, an cawmmi hna si, Pathian mipi hmang hna an cawmmi hna si. Le a donghnak van chim ka duhmi cu kha kong zong ah kha, zei ka ti la, mipi nih an cawm thathau ko hna i tu zong ah cu mipi cawmnak an dawn, CDF zong cu nan um ko cu, CNA zong cu nan um ko cu. Le kha kha one percent le one comment ti kha kal a har, a ol tukmi si. A ol tukmi ti tikah nan thinlung kha si ko. Bawi ṭuan ka duh ti hlah u. Ka mipi zawn ruang le mipi ca rian nan ṭuan, nanmah ca nan ṭuan lo timi kha. Siseh, na question chungah khan ka theih khawh tawk le ka hmuh khawh tawk kha lehnak ka van tuah hna lai. Kei cu mi pakhat nih for ruangah le kan pu le maw a dangdang nih for ruangah bia chimmi ka si lo. Keimah nih ka hmuhmi le ka tonmi kha ka chim takmi si. Le khi na ka hal ding tein khan thil sining kha ka chim ko lai. Le kei cu a herh ca an sermi si, an tuahmi si. A herh lo ca an tuahmi si lo. Cu a herhmi cu zeidah a si ti ahcun, mah kei a umnak a ruang cu kei luh khi zei ka ti la, mipi himnak ding caah khi luh le chuah khi mipi himnak ding caah kei khi an sermi si ko eh. Le cheukhat atu lio ah kei kong ah hin complain tete hi a tam pah i online chung a chim zong kha nan tam, media cheukhat zong nih nan holh in nan chim. Hin kong ah hin kei cu a tak te ko ning law kan ralkap hna nih khi an puli nawl pek hna seh, chim hna seh law an lungfak bak la. A tak ko ahcun nai khi a min cu ka, zei ka ti la, a khua min ka chim ci la lo. Kan ralkap hna an umnak kei hna dawh duh pawl motor hna nan tei piak hna le nan duh pawl nan ti nan vei hna cu zurit bu hei ti, nan motor hei vei he li chim lo tein mipi ca rian ṭuanmi kan si ti khan thei i zeiti poah ah an ngam tuk ko hna nain ṭih phun in an, zei ka ti la, an umter. Le kei ca herh ca an sermi le a tuahmi si i kei kong ah ziah rithai si or thil pakhat khat, zei ka ti la, phur kong he vei pawl he or zu ti pawl si hna seh, mah kong he pehtlai an tuah an veimi ah, theithiamnak tiah an ngeimi zong an um lai tiin ka ruat hna, kan ruat hna. Na atu kei kong he pehtlai in atu le kan dirhmun ah kei a biapi taktakmi si. Atu ah dalan zong an tor Chinram ah. Le khi cheukhat nih ram thumnak ah ra tlungmi nan si zongah, or ram hnihnak ummi nan si, ram khatnak ummi, Chinram chung ummi, Kawlram chung ummi nan si zongah, a caan ah kan ralkap hna nih kei kong an i tim hna cu an rian si cu, an duty si cu. A strict ah le nan thinhung mipi lei, an strict lo ah le an rian ṭha te an ṭuan lo nan ti fawn. Le zeitindah um hna seh timi kha mipi lei zong kha keimah zong nih biahalnak ka duh, tuah kan duh ve hna. Minung an si ve cu nanmah bantuk in nan ṭuan fawn mi le nan ṭuan cu tak ko ahcun kutken ngei ve ko cu Pathian nih tlamtling te a ser ve mi hna an si. Ram an dawt le miphun an dawt caah khi an ṭhudirmi, khi kei ah fuam lo bu nisa lakah ruahpi sur lakah, ti le rawl ṭha ṭhi a um lonak te, nanmah bantukin khuapi ṭha ṭha um i va kal i rian an ṭuan kho ve i nuam te nung kho ve mi si ram le miphun caan te khati, a raumi ramlak bantuk in ti ko sehla, kha bantuk an um ko bu i atu tiang mipi nih kan ralkap hna, thil a herh lo tukmi nan mawhchiat tawnmi hna le kei kong ah nan cak nan veimi hna an cak i cu ka duh lem lo. Cun le atu lio dothlennak kan tuah, hohmah bawi kan um lo, hohmah sia zong kan um fawn lo. Kan ṭuan khomi cio ka ṭuan ding si, ram ca dothlennak kan tuah. Atu federal chungah kan um lo. Federal kan um khonak ding si. Le nan duh le, khi teinak kan hmuh hnu ah bawi ṭuan nih nan ṭuan te lai, nan bawi te lai. Atu lo cu dothlennak kan tuah lio si. A zei poah ṭhatnak in kalpi i hmuh thiam kan hau timi kha kei kong he pehtlai in chim ka van duhmi si. Tampi ka hmuh hna kan ralkap hna zong, nan dik lonak zong kha piatte um ve, piatte chim ah cu maw. A mipi le ka ti hna lo, kan ralkap zong nan palnak tampi um ve. Le kha zong kha i rem awk ṭha, mipi le zong nih kan rem awk ṭha mi kha kan rem lai i, ralkap le zong nih kan rem awk a ṭha mi kha i rem a hau ti kha tu lio ka chim duhmi si, tu lio kan dirhmun ah cun, ka mit le kut in ka tawngmi le ka hmuhmi si ko caah khan, le kan ralkap hna zong kha zeimaw kan rum deuh ruangah le motor maw cycle kan neih deuh ruangah cu lawng si lo i ramdang e ve ti i kan phan kan vei hawi i nek nei phun in le tarong sa patuk in hmuh hiti ka pawl zong kha, zangfah tein i theithiam deuh ahcun ṭha cu a ṭha tiin kha nawl kan duhmi hna si. Nangmah nih na duh tawk in sa na ei lo, annih cu thakbare ṭam awk an ngei lo caan tampi um timi zong kha van chim chih le ca chih ka duh. Kei kong zong kha complain kha herh lo tuk ah khan i tuah lo ve zong kha, za ka ti lo. A ṭhatnak khi ka thei lem lo, a ruang cu keimah nih ka mit in ka hmu ka tawnmi si caah khan ralkap lei zong nih an palnak tampi um ko lai. Nain mipi lei zong nih khan, thil pakhat nan duh lo nih a tlin lo ruang, a tlin lo ruang kha kan ralkap mawhchiatnak hmun te kha. Atu le kan dirhmun cu hom pawl nih nan thei dih. Laitlang mi nih cu kan dirhmun nan thei. Cun ram thumnak mi zong nih kan dirhmun nan thei. Le atu he, bia hin pahnih lei kam ka chim lai, pakhat in ralkap lei dirhmun siseh law, pakhat in mipi lei dirhmun in thil kan kalpi lai. Mipi lei van chim hmasa ning law, atu le kan ram kong he pehtlai in, kan ral nih, kan chutmi hna kan chut ṭhan. Le khakha, a kan tei tinak kha si lo i, kan tei hna ti zong si rih lo tu ah, khual kan tlawng lio si. Atu kan kalnak ding lam kan phan rih lo ka ti ko la cu, lam cen zir ah kan um lio si, Pathian nih zeitindah a ṭha bik khua kan kham piak lai ti ka ruah. Le mipi lei nan lung ra dong hrim hna seh. Nanmah tel lo in, mipi tel lo in, minung lei kam in ka chim, Pathian kha cu, God's first ka ti peng ko le, Pathian kha cu, za ka ti le pakhatnak si peng. Le, mipi lei tel lo in kan ralkap hna nih dothlen an tuah kho lo. Cu ve bantukin, mipi tel lo, kan ralkap tel lo mipi nih dothlen an tuah kho ve lo. Le zei si poh atu lio kan dirhmun ah, minung kan si, a caan ah vawlei cung ummi kan si. Vawlei cung ah cu Pathian nih harnak ton ding Pathian nih, za ka ti la Bible chungah khan chia sal lei maw ka ti la zei lei, nan theithiam a kan pek ciami si le harnak kan ton caan tampi um lai. Cun lungdong caan tampi kan nei ko lai. Le vawlei cu ka tei cang a ti ko nain khan a teimi vawlei cia hmanh hi kanmah nih, rian kan ṭuan duh lo khan cun, za ka ti la santlai lo, a tlai kho lo mi thingkung ka ti bantuk kha kan si lai ding ka ruat i. Aw, le mipi lei zong nan lungdong hrim hlah seh, kan ralkap hna zong a si kho tawk an zuam cu mah lio a si ve. Nan kut pehzul in ra sam ko timi kha chim ka van duh. Kan ralkap hna hmanh, nan in cun nan ṭhuthmun ding cheukhat ṭhuthmun ti tikah, kan ralkap hna nak in cun, freedom deuh in nan um kho. Le hi tluk i harsa bu in ramdang a ummi nu an si ah, pa an si ah, kan ralkap hna hmanh nih, mipi sinah phunzai lo tein, an um lio ah nannih tu nih, phunzai i lungdong phun na lak ah kha cun, za ka ti la, ke Pathian timi zong cu i chim ngam ding kan si lai ding ka ruat lo. Le Pathian zummi nih kha cun, za ka ti la, a zei poh kha, first le last kha cu Pathian si ko i, Pathian tu kha bochan bang kal hna usih ti kha ca ka van duh hna cun kan ralkap hna zong, atu lio kan sungmi kong he pehtlai in mipi lei nih caan ṭha i lak in zeidah na soisel khawh ve hna timi cu nan thawng lo, nan cak lo na ti hna lo. Na soisel mi hna cu na lungrual lo kha si. Kha kha si. Le kha cu nanmah le kam nan palnak si ve ko, mipi ca rian kan ṭuan i, ram ca rian kan ṭuan ti i, lungrual lo kha, one, budget one command one army hmanh kan kal duh lomi kha cu, za ka ti la, ram le miphun kan dawt taktak maw timi kha kan ralkap ti, ralkap dihlak nan si lo, hruaitu kha, hruaitu kha pet te ka chim ko la, hruaitu cheukhat nan si. Le, zaangfah tein, teinak kan hmuh tikah ṭhutden hna cu a hek seh le dawr kan cawk lai le kan pek cio ka ti hna la, tu le lo si cu mipi zuam ruah bu tu in, kal hna usih timi kha, ca le sawm zong kan duhmi hna si. Piat tein ka chim ko, mipi tampi hmuh bu in le kan dirhmun, nih a cal ti lo caah khan mipi lei zong nan lungdong hlah seh. Cun kan ralkap hna zong, nan dihlak nan si lo, cheukhat, lungkhong ruang kan ti la maw, zeidang ruang tak ah one command one budget an kal kho lo mi kha si ko i, a si khawhnak ding Pathian nih khua kan khan pek lai i, hruaitu zong nih rak kan cawlcang piak u. Nan Chinram, nan mipi dirhmun le sining zoh bu tein, zaangfah tein, The Chinland Information a donghnak ah, kan ralbawi hna dihlak si lo in cheukhat, nanmah tein nan thei ko la le te, kan nawl duh ko hna timi kha piat tein ka chim ko. Kei cu, ram ca rian kan ṭuan cio hna i, thi le nun timi cu Pathian kut ah a ummi si. Le, ralṭha tein zei poh kha chim le vei le a dikmi kha, ralṭha tein dirpi caan kha a cu i, velhlei thiam phu nih, mipi uar ding phun in bia chim le um zong kha kei ka thiam phun si ve lo caah khan piat tein ka chim ko. Le zaangfah tein mipi lei zong nan lungdong hlah seh law, kan ralkap hna zong nan lungdong hrim hlah seh. I rem khawhnak ding tu ah, thil kalpi kong timi kha chim ka va duh. A donghnak bik ah CNA lei nih atu ah, an ready maw tiah cun, za ka ti la, one command one budget kal ding cun an ready ko lai ka zum. Le CDF zong nan ready ko lai ti ka zum. Le, lungkhong deuh mi kha cu a herh si le rian zong i phuak kong la, za ka ti la, ralṭha te tuk in thil dik kalpi bu in kan ram sersiam hna usih timi kha a donghnak bik ah mipi sinah ca le chim zong ka duh, kan ralkap zong ca ka duh mi hna si. Kan ralkap cheukhat ruang i, ka mawhchiat a ngam lo i, buaibainak pakhat khat mipi le na lungfahnak um ko men lai. Mah pawl kha cu zei ka ti lai, vawlei cung kal dan si, theihthiamnak tu he lungsau te tu in Pathian zoh bu in le Satan pennak tuah loin Pathian pennak tu kha kan Chinram ah tuah hna usih ti bu in ka bia ka dongter, ka lawm tuk.